Саккуна пӑснисене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма патшалӑх тӗрлӗ май туса парать. Вӗсенчен пӗри – ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси. Хальхинче ятарлӑ юсанмалли центр Ҫӗнӗ Шупашкарта хута кайрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче айӑплӑ хӗрарӑмсем валли республикӑри пӗрремӗш ӗҫ юсав центрӗ уҫӑлнӑ. Кунта ҫирӗме яхӑн хӗрарӑм хӑйсем валли ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Вӗсем полимер предприятинче пластик тирпейлеҫҫӗ. Айӑплӑ ҫынсем валли ӗҫ вырӑнӗ тупасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Йӗплӗ пралук леш енчен тухсан тӗрӗс пурӑнса кайма пулӑшмалла уҫнӑ юсанмалли центрӑн. Вӑл общежити евӗр. Кунта 52 вырӑн. Центрта пурӑнакансем валли пӗтӗм условисем пур. Тенкел, кравать, тумба. Общежитинче килти пекех теме пулать. Тӗпел, кӗпе-йӗм ҫумаллипе кану пӳлӗмӗсем тата ытти те пур. Ҫапах та йӗркене пӑсакансем валли урӑхларах. Вӗсене ятарлӑ пӳлӗме вырнаҫтараҫҫӗ. Центрта пурӑнакансем вӗри апата хӑйсемех хатӗрлӗҫ. Пахча ҫимӗҫ илме вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкара тухма пултарӗҫ. Тӑвансемпе, тус-юлташсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе хутшӑнма та май пур вӗсен.